Ya, belajar mengenal hewan-hewan. Kuda mana dek? Kuda. Kuda mana sayang? Kuda. Kuda. Ayam mana ayam? Ayam mana ayam? Ayam. Bebek mana bebek? Oh, bebek. Kelinci mana kelinci? Kelinci. Mbak. Oh, itu. Guguk mana guguk dedek? Guguk mana guguk? Gue. Sapi mana sapi? Sapi mana dedek? Tuh sapi tuh. Tuh. Tuh sapi tuh yang ini tuh. Dedek belum mengenal ya. Ya. Hop, dedek lagi belajar ya.